Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord Savior Jesus Christ. And apni khan sab bhal barai thaki ase. Etu bishwas ase. Aji ami khan learn kuribole ja laga lesson tu, lesson 4.4. Lesson 4.4, Belonging to the Church. Objective de moi puri ase, objective de pura likha tu. The objective of this lesson is to learn and understand what the church is, the reason why we need to belong to a church, and our roles and responsibilities within the church. Na, aji ami khan learn kuribole ja laga topic tu belonging to the church. Na, church laga meaning ki ase? Na, church te ki ki roles or responsibilities ase? Etu laga briefly ami khan etu learn kuribo aji. Etu keywords tu Matthew chapter 16 verse 18. Na, introduction of the topic. 2000 years ago, while Jesus lived in the world, he made a declaration, "I will build my church and the gates of hell cannot prevail over it." Na? So, Isor laga, God laga dangor ekta plan or purpose thaka ekta ase church tu na. Jesus bara declaration kura, "I will build my church," na, "and the gates of hell cannot prevail over it." Na? So it is because who build his church and the church belong to him. It is Jesus who build his church. Na? It is Jesus who built his church and the church belong to him. So, church is not a building or a structure like a temple or any other religious place of worship. Na? A church consists of a group of followers of Jesus that is meeting regularly to worship Christ and follow his footsteps. Na? So, church is consist of a group of follower of Jesus. Na? Isor ke follow kuribole ekta group na thaka na, tai ke church koi. The church consist of na, ami khan laga bhavna to ekta building na, ya ekta temple nishina, ekta structure like a temple, ya ekta place ke ami khan worship kuribole ja to ekta church. But church na enaka laga bhavna thake na, hoile bi Isor laga kotha te likha to church is consist of a group of follower of Jesus na. Kon tu Isor ke accept kuri kena, Isor laga naam uncha kuribole, tai laga kotha hikibole na, meet kura laga place ke church ekta koi. In the church, we build up our relationship with God. Na, ami khan church te kile jai? Na, ami khan laga relationship Isor usur de na strong thakibole na, or ami khan laga relationship other alag manu khan logot de bi na, who have a same faith na, ami khan believe kura laga faith na thaka manu khan logot de, tai khan logot de relationship banabole na, Isor logot de ami khan laga relationship strong kuribole ami khan church te jai na. Or it is within human nature to form relation and have a communion with one another na. Sab manu ekta na relationship lage na, kon logot de hoile bi ekta ami khan laga ekta nature, ek human nature ekta ase na, relationship rakhibole laga, ki ekjon ekjon ke morom kura, ekta communion, ekta fellowship kura laga ekta ami khan laga human nature ase na. So Jesus want the church to be a community of born again believers through which he can accomplish his plan for mankind na. To Isor laga mon to, tai mon khushi pa laga ya tai ichha thaka to na, tai laga, tai ke follow kura manu to born again believers na, tai khan na enaka laga community ekta Isor bisari ase. Enaka thakile Isor laga plan to tai fulfill kuribole paribo. So, ami khan ekjon ekjon laga morom bi na, ami khan ekjon ekjon logot te relationship thaka to, etu laga base to ami khan na, our relationship with one another is based on our individual relationship with Jesus Christ na. Isor logot te ami khan laga relationship thakile ami khan ekjon ekjon logot te bi ami khan laga relationship thakibole paribo na. So Colossians 1:18 say, "He is the head of his body, the church. He is the source of the body's life, na. So ami khan laga church laga head to kon ase? Jesus, na. And he is the source of body's life, na. So Christ is the head of the church and source of all the life of the church, na. Scriptures niche likhi kena ase, Act 2:42 to 47, na. So ami khan yaad kuri kena thakibole laga ekta to hodai church to kon laga bi nai, na. Kon bi claim kuribole laga nai church to. The Christ is the head of the church. So church belong to Jesus, na. Ami khan etu hodai yaad kuri kena thakibole lage, na. Aur in topic description de ami khan time de tate likha to, New Testament church, whenever they gathered together, above scripture talks about the things that took place in New Testament churches de, tate tai khan fellowship kura time de ya tai khan gather kura time de na, ki ki practices tai khan kuri thakishe, ete likhi kena ase. When they gathered, they had the following apostle teaching thakishe, fellowship thakishe, breaking of bread, na, prayer, na. Every day they continue to meet together in the temple courts and they was worship in their fellowship. And church was also growing in number on a daily basis, na. New Testament believers khan every day tai khan, na, tai khan worship kuribole gather kure, or tai khan, na, apostles teaching de, fellowship de, breaking of bread, prayer de, worship kura de, sab de tai khan, na, gather kuri kena enaka thaka karne church bi day by day grow kuri thakishe. So what is the church? Etu meaning, etia ami khan following points tu puribole ja laga tu church, what is a church, purpose of the church, na. Bible gives certain condition for us to have a church membership, roles ase, roles within the church, function of the church. The church glorify God in three dimensions. Church is the bride of Christ and church is the family of God. Na, etu sab points etia ami khan detail de puribo. So first, ami khan puribole ja to, what is church? Na, church comes from the Greek word ecclesia, which is defined as an assembly or called out ones, na. So church laga meaning to ekta assembly or ekta, na, come out, called or out ones, na. Matlab Isor karne alag kuri kena aha manu khan ke na church koi. The root meaning of the church is not that of building but of people, na. Na, meaning, hosa laga meaning to church laga ki ase, building na hoi kena believers ase. Isor ke accept kuri kena aha believers khan, na. The Greek word for church to ecclesia, na, ecclesia, E K K L E S I A, ecclesia, okay, and which is defined, etu laga meaning to assembly or call out ones. So Romans 16 verse 5 says, "Greet the church that is in their house." So Paul referred to the church in their house, not a church building but a body of believers, na. New Testament believers khan tai khan laga ghor de, na, fellowship kura, meet kura, na, sab kuri kena thaka. So Paul para tai khan ke greet kura do, "Greet the church that is in their house." Na, ghor de worship kura, fellowship de believers khan, born again believers khan ke, na, Paul para refer kuri ase, the church in their house. The church is the body of Christ, of which he is the head. Ephesians 1 verses 22 to 23 says, "God placed all things under his feet and appointed to be head over everything for the church, which is the body, the fullness of him who fills everything in every way." Na, to church laga, who is the head? Na, Christ is the head of the church. Na? So church laga meaning etia bujishe, or church laga, church na, hosa laga meaning church laga ki ase, etu bi ami khan ete buji loishe. Second point, the purpose of the church, na. Ami khan church te jaha toh ki ki karne ase, purpose ki karne Isor para banai, church ke banaise? To worship God, to study the word of God and disciple others, to pray together, to love and to help one another, to break bread and share fellowship, and to equip believers to reach the world. Na, Isor ke worship kuribole, Isor laga kotha hikibole, pray kuribole, ekjon ekjon ke morom kuribole, help kuribole, or na fellowship kuribole na, or Isor laga naam uncha kuribole, tai khan ke disciple kuribole na, to share the gospel to unbelievers na, etu karne ase. So Bible gives certain condition for us to have church membership na. Church te, ekta church te membership lobole ki ami khan laga life te thakibo lage? First, repentance and faith in the Lord Jesus Christ, Savior and the Son of God na. Ami khan laga life toh mon ghurai kena Isor logote faith kuri kena thaka laga life. Second, receive salvation experience, being born again. Third, every member of the church is expected to be baptized in water in the name of Father, the Son and the Holy Spirit na, baptism. Four, those that are part of the church must follow the apostolic doctrines and they should live according to the scriptures na. Isor laga niyam ke obey kura, or tai laga follow ke, tai laga ways te follow kura, hai na, tai laga scriptures ke, tai khan laga life na, follow kura laga life ekta thakibo lage na, church laga membership khan karne yate certain points koi kena ase. So role within the church na, to church te Isor para appoint kura laga ekta ase. 1 Corinthians chapter 12 verse 28 likhi kena ase, God has appointed in the church apostle, second prophet, third teachers, and then miracles, then gift of healing, helps, administration, various kinds of tongues. Each and every person in the body of Christ is gifting a specific purpose within the church na. Isor laga gift pai kena na thaka, Isor para appoint kuri kena thaka na, pastor hoile bi, evangelist hoile bi, or associate pastors hoile bi na, Sunday school teachers hoile bi, youth director hoile bi, sab ke na, sob para appoint kuri kena church te or rakhi kena ase. Or alag gift khan bi na, Isor para di kena tai khan ke bi church te rakha toh na, sab toh mili kena spiritual growth karne na ase. So each and every person in the body of Christ has a gifting and specific purpose within the church. You must pray and ask the Lord what your gift are and how you should use them within the church na. Apni Isor logote pratna kuribole laga ekta toh, Isor, moi ke apni ki gift di kena ase, moi etu church te use kuribole na. So Isor para gift dia toh, Isor para appoint kura toh na, apni khan ke ki ki karne ase? To edify the believers, to challenge others, to teach and to heal and to serve. Human body has a different parts and similarly in the body of Christ. We all play different roles na. So manu khan ke dukh te thaka manu khan ke uthai dibole na, tai khan ke Isor laga kotha teach kuribole, tai khan ke Isor laga morom janai dibole na, to serve them na, etu sab Isor para apni ke gift dia toh use kuribole karne ase. We all play different roles. God has created the body of believers to have several different parts and functions, and for all for the purpose of glorifying His name upon this earth na. So Isor para na, ami khan sab ke banai dia toh na, God has created the body of believers to have several different parts and function na. Moi ke Isor para dia laga gift alag hobo, apni khan paha laga gift alag hobo, etu sab Isor para ami khan ke dia toh na, Isor laga naam ami khan uncha kuribole, tai laga naam glorify kuribole toh dunia te thaka time te Isor para ami khan ke dia ase. The function of the church. Bible tells us that the church has been chosen by God to fulfill these functions, na? Corporate worship, spiritual growth of believers, it extend the good news of salvation Christ to other people and to glorify God, na? Function, church laga functions, na, worship khan karne, atma de, na, grow, spiritual growth, believers khan aha khan laga life de spiritual growth dibole, or Isor laga kotha, na, tai khan ke hikai kena, na, tai khan bi jai kena alag manu khan ke Isor karne jiti bole, na, etu function of the church ase, ar Isor laga naam glorify kura laga function ase, to glorify God, na. So these are the points, na, we can jani kena thaki bole laga, the function of the church, na. The church glorifies God in three dimension. Upward, as believers worship Him. Inward, the believers edify and encourage each other. And outward, as believers share the gospel with unbelievers. Na, first, ami khan Isor laga, na, Isor ke worship kura laga ekta, na, upwardly, na, inwardly, na, ami khan believers khan log ke edify kura or encourage kura kuri bole, na, church glorifies God in three dimension. And last, outward, as believers, ami khan Isor laga naam, na, glorify kuribo, to share the gospel with unbelievers. Etu outwardly Isor ke ami khan glorify kura laga ase. Inwardly, believers khan ke edify kuribole, encourage kuribole, or upwardly believers, na, ami khan Isor ke worship kura laga, na. To tinta points ete likhi kena ase, and alag laga point te ami khan jabo. Next, the church is the bride of Christ. Na? Bible says that Jesus is the bridegroom and the church is the bride. Just as a bride adorn herself, we, the member of the church, should keep our life holy and blameless before God. Na? Ami khan believers khan, na, ami khan, na, bride hoi kena, na, ami khan laga Jesus ai bole ase koi kena ready hoi kena, na, ami khan laga life to kinaka thakibo lage, holy and blameless before God. 2 Corinthians 11 verse 2. And next point, church is a family of God. Na, first, church is a bride of Christ. Second, church is a family of God. We are all member of a physical family in this world. Na, etu dunia te ami khan thaka time te ami khan sab laga families ase na. But in Christ Jesus, we have now become a member of the family of God, which is the church, na. To ami khan ekta or family ami khan karne ase. Etu family ki ase? Church. Na? So church is often called the family of families, na. So church consists of multiple families, bishi families, na, ikatha hua, na, hua laga ekta jaga ase, na, church. So ami khan laga family to, na, church ami khan laga family ase. If we are family members, our relation with family also will be based on the understanding that we are the member of the family. Ami khan, na, ami khan family member nishna, na, ami khan ekjon ekjon ke, na, ami khan bujibo lage, understanding de, na, ami khan ekta, moi bi ekta member ase etu family laga, na, hoi kena ami khan laga believers khan logo de ami khan laga relationship, na, ami khan laga morom, ami khan laga caring, loving them, na, to help them, to encourage them, na, sab to, na, ami khan laga understanding de, bhavna de, ami khan tai khan logo de ami khan laga life thakibo lage, na. Ami khan same as ami khan laga family de ami khan kinaka thake, na, ami khan laga ama baba, ami khan laga brothers sisters khan karne kiman ami khan chinta kure ya care kure, na, in the same way families, church te bi ami khan laga family ase laga understanding kuri kena ami khan laga brothers sisters, ami khan, na, ami khan tai khan ke love and care kuribo lage na. Church is not only the place where you come and worship and go, no. Na, bishi bhag church ke to ami khan enakai bhabna kore, eki aise aur pray worship kurise, Isor laga kotha hunise aur ami khan na jai jaise aur ami khan laga believers khan logo de ya na eko relation bi na rakhi kena tai khan ki dukh de ase, tai khan bimar de ase na, tai khan ki lage to laga bi na bishi bar ami khan buji bole na pari kena thake. Hoile bi Isor para ami khan ke hikai dia to church na, church is a family of family. Church na is our family na, etu laga bhabna de ami khan laga life thakibo lage. So church is a spiritual house. 1 Peter chapter 2 verse 4 to 10, we find the church is considered a spiritual house. And we are called to offer a spiritual sacrifice in the spiritual house. Like different stones in a building, the member of the church are like living stones that are being built together into a spiritual house. Na, matlab, ete likha laga meaning to ami khan na, ami khan laga church to ekta spiritual house ase na, tate ahi kena ami khan spiritual sacrifice na God ke ami khan offer kuri ase na. Etu church bana time de na, stones ki ki etu bana bole ami khan use kore na, stones or ki ki ami khan use kura time de na, ami khan etu plaster kuri kena thaka time de na, kon bi na janibo, na jani kena na jani bole na pare na, etu stone laga ya etu laga size ki ase, color kinaka thakise, shape kinaka ase, etu stone laga na, plaster kura time de kon bi jani bole na pare. Kintu same way ami khan church de aha time de ami khan na rich ase ya poor ase, paisa thaka ase na na thaka, pura likha ase na illiterate ase, black ya white ya male ya female, etu laga ami khan laga na enaka laga ami khan na distinguish kore ya discriminate kore ya enaka laga difference de ami khan laga enaka laga understanding de ami khan kon bi kon logo de bi ami khan laga relationship na rakhibo lage na. We have all become one in Christ na, ami khan sab na Isor logo de na one in Christ and become a partaker of the new life in Christ na. Etu karne new believers khan apni laga church de aha time de, apni na china manu khan aha time de na, ami khan tai khan logo de na ami khan Isor laga muram rakhi kena ami khan laga relationship tai khan logo de thakibo lage na. Ami khan na etu garib manu ase, etu paisa thaka ase na. Ajikali ami khan bishi dikhi pai na, church de hoile bi paisa thaka manu khan ke bishi respect na. Eko na thaka na, pura likha na hua, na thaka manu khan ke eko value nai na, eko ekta respect nai. Enaka churches khan de bishi dikhi pai hoile bi Isor laga kotha tu ami khan ke ketia bi enaka na hikai na. Ami khan laga mindset, ami khan laga understanding na, Isor laga church tu ekta spiritual house ase, aur ami khan sab ekta family nishina thakibo lage tate na, aur ami khan sab na with the same faith ami khan Isor ke offer kuri ase ami khan laga worship para. Etu karne ekjon ekjon ke respect kuri bole muram kuri kena na, tai khan ami khan laga believers khan logo de ami khan thakibo lage. Why should you belong to the church na? Bishi bar ekta, etu ekta question mark na nishina bishi believers khan, new convert de aha khan ketiaba buji bole na pare ya Christians bi ajikali dikhi paile na church jabole mon nai na, ghor de bohi kena worship kuri libo, church kile jabo koi kena question hoi kena thaka Christians bishi ase. But as a new believer in Christ, you must always try to find church na, apni khud de hoile bi church de na, ekta new believer, Isor ke jani kena aha ekta believer laga life de na, always find a church na where you can belong na. So this is very essential for a spiritual growth and maturity na. Ami khan church to miss na kuri kena na church te fellowship kuribole, worship kuribo kile ami khan jai ase, ami khan laga spiritual growth or ami khan atma te dangor hobole na jai ase na. Ami khan bi, ami khan laga believers khan logote na, tai khan logote mili kena na, same faith te thaka khan ke logote ami khan similar experience na, ami khan nishina thaka na, ami khan laga believers khan logote thaki kena na, ami khan bi Isor laga kotha hiki ase, ami khan laga spiritual growth karne na. So church is also the family of God na, and the relationship in the church is like your brothers and sisters in your own physical family na, age te moi koa nishina. So ami khan church ja to ki karne ase? For our spiritual growth and maturity na, and to learn from the word of God na. Isor laga kingdom te enter kuribole, ami khan laga life ke prepare kuribole, ami khan laga life te na, repentance aibole, Isor laga kotha ke na ami khan or bi janibole na, hikibole ami khan church te jai ase. Aru ami khan laga relationship God logote or rakhibole na, ami khan church jai ase. Aru bishi bar church te na jai kena na, ami khan thaka laga life to ekdam na cold nishina, thanda nishina na, eku mon te ekta khushi nai na. Ajikali apni khan sob etu experience kuri kena thakibo na, kiman months hoise church khan ajikali bandh ase na, sob ghor te tu worship, prayer sob kuri ase, hoile bi church te jai kena na, believers khan logote mili kena na, ekta worship kura, ekta atmosphere ekdam alag ase na, ekjon ekjon ke mila laga, ekjon ekjon ke share kuribole laga na, ami khan laga testimony hoile bi, ami khan laga problems hoile bi, ya ami khan eki logote mili kena worship kura tu ekta alag ekta experience ase na. Etu karne ami khan church ki karne ase, ami khan church te kile belonging kuribo lage, kile tate laga membership thakibo lage, kile ami khan church jabole lage, etu meaning tu moi etia etu bujai loise. And last point te ami khan ahibo, what can you do if you do not have a church nearby na? Etu bishi ekta important question ase. Ami khan na, ami khan bishi alag alag jaga te ja time te na, bishi manu khan ase na, tai khan transfer hoi kena alag alag jaga te jai, interior villages te jai, or enaka jaga ja time te na, tai khan ekta ena church ke find out kuribole na, tai khan ekta, tai khan laga faith ya tai khan laga belief upor te tai khan church bisare. Hoile bi church tu napai kena bishi manu khan thake. To tai khan karne etu ete certain points ase kuribole laga. As you grow and become mature disciple of Christ, you must start discipling others, and the Lord may help you to start your own church, own house church where you could disciple others. Na, apni Isor laga kotha hiki kena na, strong hoi kena, rooted hoi kena, mature hoi kena, apni thaka laga believer hoile, apni laga na ghor te ekta house church nishna na apni banabole paribo, tate apni aur bi manu khan ke disciple kuribole paribo. Na, 1 Corinthians chapter 14 verse 26 na gives a pattern of the New Testament church where every member contribute the gift for the edification of the church. Na, New Testament church khan, tate laga members khan na kinaka, matlab Isor church ke edify kuribole kinaka tai khan, tate thaka members khan na tai khan paha laga gift khan na use kurishe na, etu nishna apni khan bi kuribole paribo na. Apni believers khan ke apni laga ghor te invite kuribi na, friends ke, relatives ke na, your neighbors na, aur tate apni khan tai khan ke invite kuri kena na, atmosphere of love and fellowship, ekjon ekjon logote fellowship kuribole, morom kura laga ekta na atmosphere hoi kena na, apni laga house te first tai khan ke invite kuribi na. Second na, start with praying for the blessing of the gathering na, pray kuribole. Third, few songs apni gai kene Isor laga naam uncha kuribole na, read and share the scripture na, Isor laga kotha puri kena tai khan ke na hikai dibole, or tai khan ke Isor laga disciple banai dibole na, tai khan Isor laga kotha to obey kuribole na, baptism, Lord's Supper na, other commandment of Jesus tai khan ke hikai dibi na, or tai khan Isor ke receive kuribole na, or tai khan Isor logote, to receive Jesus a personal savior, tai khan ke opportunity dibi na, tai khan ke invite kuribi or encourage kuribi tai khan ke na, tai khan laga testimony share kuribole, and encourage na, teach them to give the tithes and offering na, Isor laga kam use kuribole, Isor laga kam kuribole, etu ke madad kuribole, tithe ki kina kile dibo lage, offering ki ase, etu sab tai khan ke bujhai dibo lage. Ninth na, or prayer request ki ase tai khan laga na, etu prayer request collect kuri kena pratna kuribi. Or last te na, tai khan etu sab hiki kena ekta mature ekta na believer hua time te tai khan ke bi hikai dibi to share the gospel na, apni laga community te, apni thaka jaga non believers khan logote na, apni na unbelievers logote apni bi jai kena Isor laga kotha to share kuribi enaka na, tai khan ke etu bi na tai khan ke teach kuribi. Etu sab certain points ase when you start a new church, a house church ekta start kura time te etu sab kuribole laga ekta ase na. Ami khan bishi sticks khan na chui te jula time te na, sab mili kena etu thaka time te na fire tu kiman na burn hoi na, or ekta na stick tu tate para ulai kena alag kurile kiman tai aste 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 para thanda hoi jai na. Etu nishnai ami khan laga fellowships khan bi enakai ase. Ami khan eki logote mili kena thaka time te na, we stay on fire for Jesus na. Isor karne chui chula nishna ekta na, burden nishna na, ekta khushi nishna na thakibole paribo. Or etu para alag hoi kena ami khan jaile, ami khan thanda hoi kena thakibo na. Etu karne na church ami khan karne bishi important ase. Kile na tate ami khan na ekjon ekjon ke na encouragement kuribole na, ekjon ekjon ke teach kuribole na ami khan paribo. Ami khan laga spiritual growth karne, maturity karne na, ami khan na grow hobole na kiman dangor ekta ase church na. So apni khan kon bi na church to ketia bi na chari kena na, eki logote na churches te na ami khan laga church logote mili kena na ami khan laga spiritual growth na ami khan laga life tate ami khan pabo na. Etu karne this is why it is so important for believers to meet together often na. Etu karne kiman apni time pa time te na eki logote believers khan logote fellowship kuribole na, teaching pabole na, grow kuribole na, apni laga time to apni spend kuribi. So the church is God's gift to us na. So it is the greatest gift God has given in this earth, that is church na. So aji ami khan iman points purishe. Next point to self test, my commitment, teach others ase, or etu apni khan kuribole laga ase. So I hope apni khan sab etu lesson bhal para bujishe. Etu karne church ke na ketia bi miss na kuri kena na apni khan church kiman important ase, tai laga functions ki ki ase na, tai laga purpose, church laga purpose ki ase na, church ke God para kinaka consider kure, Christ is a bride of Christ na, Christ is a family of God na, Christ is a spiritual house na. So why should we belong to church? Kile ami khan church te na ami khan belonging kuribo lage, ami khan thakibole lage, etu sab points aji ami khan hikishe. Aur I hope apni khan sab etu buji loishe and apni laga lesson tu go through kuribi aur apni time spend kuri kena notes khan banai kena etu bhal para etu chapter tu apni khan study kuribi na. Thank you and God bless you.